ខ្លាំងមែនអាងអំណាចអ្នកបើករថយន្តលុចស៊ីស507ពាក់ស្លាកលេខរត់07 28989មានដកកំភ្លើងភ្ជុងអ្នកបើកបររថយន្តស្ទូចដល់កម្រិតមកចាដល់មិនមកទេបរិយាម្នាក់តំណងជាសមត្ថកិច្ចជាន់ខ្ពស់មួយរូបមានខ្សែតយោជាឋានៈដឹកនាំដោយមិនខ្លាចរអាលច្បាប់នោះបានបើករថយន្តសេរីទំនើបលុចស៊ី507ពាក់ស្លាកលេខរត់072 28989ទៅបុកសួននិងបង្គោលភ្លើងរបស់រដ្ឋនៅសង្កាត់ឫស្សីកែវខណ្ឌឫស្សីកែវនាយប់ទៀបភ្លឺនៅថ្ងៃទី15ខែសីហាឆ្នាំ2018បណ្ដាលឲ្យរងការខូចខាតប៉ុន្តែអ្វីដែលហួសចិត្តនោះម្ចាស់រថយន្តរូបនេះរួមជាមួយនឹងបាក់ពួកម្ខាងទៀតបានបើករថយន្តមួយគ្រឿងទៀតតាមរថយន្តស្ទូចរបស់នគរបាលចរាចរណ៍ផ្លូវគោកដែលដឹករថយន្តរបស់ខ្លួនទៅកាន់ការិយាល័យចរាចរណ៍នៃស្នងការដ្ឋាននគរបាលរាជធានីភ្នំពេញដើម្បីធ្វើការដោះស្រាយនិងបង់ផាកពិន័យនោះបានដកកំភ្លើងទៅភ្ជុងអ្នកបើកបររថយន្តស្ទូចឲ្យដឹករថយន្តរបស់ខ្លួនយកទៅទុកនៅក្នុងផ្ទះដែលស្ថិតនៅផ្ទះលេខ O0204ក្រុម1ភូមិ1សង្កាត់ស្រាំងច្រាំងចំរេះ2ខណ្ឌឫស្សីកែវករណីដ៏ប្រហើននេះត្រូវបានផ្អើលរហូតដល់អភិបាលរាជធានីភ្នំពេញលោកខួនស្រេងនិងស្នងការនគរបាលរាជធានីភ្នំពេញនាយឧត្តមសេនីយ៍ខួនសវណ្ណបញ្ជាការនគរបាលចរាចរណ៍ចាជួនសវណ្ណបញ្ជាឲ្យនគរបាលចរាចរណ៍ក្រោមការសម្របសម្រួលរបស់ព្រះរាជអាជ្ញាទៅចោះយករថយន្តដែលបង្កមួយគ្រឿងនេះនិងបំផ្លាញទ្រព្យសម្បត្តិរបស់រដ្ឋព្រមទាំងចាប់វាយខ្នោះអ្នកបើកបររថយន្តសេរីទំនើបនិងបាក់ពួកចាត់វិធានការតាមផ្លូវច្បាប់យ៉ាងម៉ឺងម៉ាត់ជាទីបំផុតដែលត្រូវចោទប្រកាន់ពីបទប្លន់យកវត្ថុតាងរបស់សមត្ថកិច្ចនាព្រឹកថ្ងៃទី15ខែសីហានេះកម្លាំងនគរបាលចរាចរណ៍ផ្លូវគោកសហការជាមួយសមត្ថកិច្ចខណ្ឌឫស្សីកែវក្រោមការដឹកនាំសម្របសម្រួលរបស់ព្រះរាជអាជ្ញារងសៀងសុបបានចុះទៅដល់ទីតាំងដែលជនដែលភ្ជុងអ្នកបើកបររថយន្តស្ទូចយកទៅទុកនៅផ្ទះរបស់ខ្លួនត្រឡប់មកវិញនិងបញ្ជូនជននោះដោយវាយខ្នោះដៃទៅកាន់ស្នងការនគរបាលរាជធានីភ្នំពេញចាត់វិធានការតាមផ្លូវច្បាប់ក្នុងប្រតិបត្តិការនេះសមត្ថកិច្ចបានដកហូតរថយន្តលុចស៊ី507ដែលបង្កគ្រោះថ្នាក់ចរាចរណ៍បំផ្លាញទ្រព្យសម្បត្តិរបស់រដ្ឋដកហូតកំភ្លើងខ្លីមួយដើមជាមួយគ្រាប់ជាមួយនឹងគ្រាប់កំភ្លើងរបស់ជនបង្កព្រមទាំងខ្វាត់ខ្លួនបាក់ពួក2អ្នកទៀតរបស់ជននេះម្នាក់ជាអ្នកបើកបររថយន្តកូរ៉ូឡាដែលទៅពាំងរថយន្តស្ទូចនិងម្នាក់ទៀតជាអ្នកបើកការខុសត្រូវរថយន្តនៅក្នុងផ្ទះយ៉ាងណាក៏ដោយអត្តសញ្ញាណនិងតួនាទីរបស់ជនបង្ករូបនេះមិនទាន់មានការបញ្ជាក់ជាផ្លូវការពីសមត្ថកិច្ចនៅឡើយទេហាក់ដូចជាមានអាថ៌កំបាំងសូមបញ្ជាក់ថារថយន្តលុចស៊ី507ពាក់ស្លាកលេខរត់072 28989បានបុកបង្គោលភ្លើងបាក់មួយដើមនៅសង្កាត់ឫស្សីកែវខណ្ឌឫស្សីកែវកាលពីវេលាម៉ោង3ទៀបភ្លឺនៅថ្ងៃទី15ត្រូវបានមន្ត្រីចរាចរណ៍ហៅរថយន្តស្ទូចដឹកយកទៅរក្សាទុកនៅការិយាល័យផ្លូវគោកនៃស្នងការដ្ឋាននគរបាលរាជធានីភ្នំពេញប៉ុន្តែដោយសារតែមន្ត្រីចរាចរណ៍ទៅមុខបែរជាម្ចាស់រថយន្តលុចស៊ី507នេះយកកំភ្លើងទៅភ្ជុំម្ចាស់ឡានស្ទូចមិនឲ្យយកមកស្នងការរួចឲ្យដឹកយកទៅផ្ទះរបស់ខ្លួនទៅវិញតាមប្រភពមានពីកន្លែងកើតហេតុបានឲ្យដឹងថានៅមុនពេលកើតហេតុគេឃើញបរិយម្នាក់នេះបានបើករថយន្តមួយគ្រឿងម៉ាកលុចស៊ី507ធ្វើដំណើរតាមបណ្ដោយផ្លូវជាតិលេខ5ក្នុងទិសដៅពីជើងទៅត្បូងក្នុងល្បឿនយ៉ាងលឿនលុះមកដល់ចំណុចកើតហេតុក៏ជ្រុលចង្កូតឡើងខឿនទៅបុកចំបង្គោលភ្លើងមួយដើមបណ្ដាលឲ្យបាក់រីឯរថយន្តវិញរងការខូចខាតផ្នែកខាងមុខយ៉ាងដំណំចា៎បាទ
mình đang tha mình trai là cô bá rồi có chia sẻ đi mà xa chỉ miền cả cùng băng với mỗi đại kim mà ban bật trên xa cho đường là ba tự nhiên ban bật cọt ba còn tay bật chia miền lẹ nặng môi gà gỡ cái to mày và cái hà sấy mình trai là mơ được chứ bập và mình cái đồ cho bập hết trong một tiền ra ý anh rót ra anh còn là bọc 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 anh ra ta là bật bọc anh bọc lô nó cứ ọt trâu đi và lô miền gì đặc thù phai vậy rồi bọc đi chỉ là bọc rót cứ lôi là bọc riêng rót nó cứ riêng và lôi là bọc riêng và giờ là thưa miền rót miền lôi máu đi và bà riêng mình ban từ rô máu ở miền bàn bằng phun cho rót cỏ rót miền lây hay mà thưa ấy cả đây rồi vô rồi chứ chẳng ở lô tôi kết ở lô còn thưa khôi bản năng mình ban cái chợ lan lô mà chỉ hiên quá nữa và stop lan lô mà chỉ hiên quá lô còn là trên son màu với nhật ban này hay lô pra ở bốt bà cùng riêng anh ấy cho lẹ nạp plan plan là smart cách plan lan là smart cách smart cách giờ ra cho quạt từ môn tí thì quạt máu bạn là ăn cầu lá nè con nó mọc cạn ấy vô gặp lương chung cái tiền sẽ hai mấy lúc ăn miên gặp lương đau chung mà nà bạn sẽ chết chẳng ri ra tham bị bán cua mờ ba mòn tray đi ca thôn thôn nít ta ở nơi mà to tiền đại là tết cua ta bật cạn chia xa tiền nặng ba bật cạn chia xa tiền nặng ở đông tha mà nông thôn đi ba mòn ai thôi chia mòn tray được không ri ra tham bị ban đi ba ruột cái hai tham mòn nư bầm plan và kết dụ hợp bỏ chết tại mùi nóng niêm chìa mình trai đi chứ ca và hãy lan thôn đi mình tách mơ nó lá đi và hãy bảo thơ chả đập thu thay biếm đi hãy xua tha ở quay đó đây thơ ai riêng rụp và chứ bảo mình trai mình rụp hóa ai riêng rụp mày mơ mình trai tới giật lọt và bỏ cùng riêng plan vô kì mà mình biếm mình khóc bị trao plan này thở tạo mấy anh bà mình ai anh ban trao chà con làm chứ con mày hiến bà bóng hàng chục tờ ná nhưng chung tư đi con thơ tam tu ti quan bà quan tu do tay lại bà chà bà cao mặt cây cô ba giờ lại chó con cây chua con nào lúc con làm bò xu ngọn nâu dừng tới cho là bốn cây hai làm bò được cô ba lúc tờ giờ thầm đá làm tu làm xây nó cứ miên là bò được cô ba thì pẹp lại được cô ba mà bà làm tu những cái đó thì tu giờ bàn tay nè và ní quạt từ pèng bị mộc quạt do mật phe một cột mùi tiết chỉ cầu là móc pèng rồi từ mộc này chọn liềm phải bờ do từ đàn ông tè nhé nắng chắc nè bờ ập tàu tí nắng trời sân say gì bà ai nhà nào từ hiền to rồi má nhầm đại chương mày nhầm đại chương mày sao mà rui luôn ấy bà miền ấy bà lầm lắng lưỡi đòi đòn khung sren lưỡi đòi ai đòn chun ron chun sván nghe đấy là từ từ là cá bông xong chơi luôn từ là cá từ chơi con phong và chơi đi nhám không đi chụp bạp bạp xong máy rồi chơi bình chân tới mình bàn hay mà sao mình chân tí chọc mà chọc mà vậy chơi non niêm chi mình nuốt mình nẹt hay miên con là thua hay từ kia là nhóm này nát khai đấy và sẽ cái đây sẽ lắm mà tại đó bây giờ ca mới cứ chọc đã được hiến đó nhưng cầm trong to về đấy tôi gọi khang ra mặt kênh cho bạn là ca gọt chặt ca tam nông tay và bàn tay cua tay chia cầm ru lọ ai bật tê chiết và cầm vô mục mọt tê chiết vô thư chẳng ai chọn sli và nóng nó có xôn bà đam tư mà chạc tha bàn thì môi và số bùng rừng tháp ban nó bọc luôn riêng luôn ở khang lang và có mọi mình trai khao mà quát thôi chơi đã kho bằng pin cho bắp thôi ở riêng đó còn sọc còn bơm và nó khơi trắng nó chia sẻ đấy này khơi trắng còn sọc còn bơm mà còn thả thôi mà nơi trắng hay hay nơi tại ai biết nơi thôi chứ thông mày không đang tiết cho ba đấy tao đã to to lắm ba tờ la ca dầu có máy đăng mạch lắm vì ai tờ chiết đô la ca chẳng đấy